Pesalome ya bosome a mararo le borobongwe. Thapelo ya motho a le mo dithaelong. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng Jeduthune mo Pedisi. Ke rile, ke tla tlhokomela ditsela tsa me gore ke se leofe ka loleme lwa me. Ke tla bofa molomo wa me ka mogala, ka moikepi a santse a le fa pele ga me. Ke ne ke le semumu ka tidimalo. Ke ne ke didimala, ke sena molomo. Mme botlhoko jwa me jwa butsologa. Pelo ya me e ne e gotela mo teng ga me. Molelo o tuka ka go akanya ga me. Ke bua ka loleme lwa me ka re, Morena, nkitsise bokhutlo jwa me, le selekanyo sa malatsi a me gore ke sefe, ke tle ke lemoge ka fa ke felang ka teng. Bona, o lekantse malatsi a me ka dikatlhamo tsa seatla. Sebaka sa bophelo jwa me ga se sa sepe fa pele ga gago. Motho mongwe le mongwe yo o leng teng ke wa lefela fela la mmatota. Sela. Ruri motho o tsamaya jaaka moriti. Ruri ba itlhobaeletsa boithamako. O kgobela mahumo, mme ga a itse gore a tla jewa ke mang. Mme jaanong, Morena, ke lebeletseng. Tsholofelo ya me e mo go wena. Nkgolole mo ditlolong tsa me tsotlhe, o seka wa ntira kgobo ya masilo. Ke didimetse, ga ke tswe molomo, gonne go dirile wena. Tlosa petso ya gago mo go nna. Ke nyelediwa ke titeo ya seatla sa gago. Fa o atlhaya motho ka dipetso ka ntlha ya tshiamololo, o nyeletse bontle jwa gagwe jaaka motoutwana. Motho mongwe le mongwe ke pudulo fela. Sela. Morena, utlwa thapelo ya me. O reetse go tlhaeletsa ga me. Se didimalele dikeledi tsa me. Gonne ke moeng fa go wena. Ke mojaki jaaka borre botlhe. Thibosa matlho a gago mo go nna, gore ke itumele, ke ise ke tswe mono, ka nna yo sa tlholeng a le teng.